أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ntsontsa na salamu nazimwendeleeni. Hayina pvanu pvali mwana Mkomori, rilo ndani no ulo pvondze, Mnyezi Mungu naridjaanliye rihundre wana maislamu marwa Mungu, wadje warenge ntsi hatru biidhinillahi karimu, ntsi hale pvanu insha Allah. Kwezi watukufu, tsina harumwa muda mwindji pvanu, kamdjariona harumwa ze réseaux, ya uka ngaridjuwa uka rilo ha Mungu, ngaridjo uka uredjei ha Mungu. Haka Mnyezi Mungu hamba le kalima linu likeni lo hayina mwanadamu Islamu, le kalima linu yakeni lo ho zungoni hahe, nde le kalima إنا لله وإنا إليه راجعون. Ripvoha ho dju bo Mnyezi Mungu, ngaridjo uredjei bo Mnyezi Mungu. Wakomori ha jimla. Leo tsika udja pvanu ndje nirongowe makalima yahusu ye ntsi yahatru, yarengwa mateka ne le fudjari la Assoumani Azali, ne kaumu Lutu, yayihantsi harumwa ye daula Komori, warenge ntsi yahatru mateka. Wakomori, rikahandaliya zindji ridje rizambe, rahe feti yedjapvira, sha izo mwanadamu yandzao tsi ndizo Mungu yandzao. Hauka bo Wakomori, karitsina wakati ridjo shinda ezidjiriwa mwe ntsi yahatru, randiso mwando no mwiso. Ye ntsi yahatru bo Wakomori, yihisa bo Wakomori. Tsina udjo hwa pvanu leo nambe ka madamu fulani, madamu fulani, haka ze madamu ngizo zindji, sha ngaridjo upvirilia mbapvi bo Wakomori. Rimdjuzeni bo Wakomori ukaya ye ntsi yahatru irengwa mateka bo Wakomori. إنا لله وإنا راجعون. Pvala hale rido hamba kaya le dhwalimu la Assoumani Azali, harenge ntsi, hako wakati ila haka ndaye na mabani hahe na mazuki wahe na wanashe wahe. Warenge ntsi yahatru. Waka uaminifu waho wazee wahatru. Waka uaminifu he mabani hahe. Waka uaminifu ho wandru we midji wala ne mabavu wala. Sha leo, ritsonikwa idaila kaumu Lutu bo Wakomori. Hauka ngamonao. Ye nkafiri ya Assoumani Azali, hasubuti hadharau ye Komori no shababi, wasomesiwa, wendo pvondze ndo wasoma wahadja, wadje waheze ntsi, hasubuti hawambia ukaya, enga mtsaho hindri ibe mashababi, isho mtsahao miziki. Bo Wakomori. Pvala le fudjari la Assoumani Azali, harongoze diaspora, hamba nambaki shehe mndru hose emishana. Lo kalima, lo hamba. Sha tsi nde leo wana hatru, na wanashe hatru, no wadjuhu wenda wasoma pvondze wahadja. Wadje wanikwe ye kaumu Lutu, uka leo entsi hatru, isho mtsaho hindri katsi miziki. Tsa inu idja bo Wakomori. Kwezi watukufu. Leo bo Wakomori ngamonao. Enga ridjo ka handisa ndapvi, rihise ndapvi. Hauka i Komori iremwa ngeremwao. Hauka ngamwona bo Wakomori. Le fudjari la Assoumani Azali, hasubuti hende harumwa le siwa lahatru la Mwali, hatowa kalima ya uka mimi, oro hapvanu ngamdjo risite mwana. Idunia pia ne Wakomori ha jimla. Heni mndru haheya, heni mndru hatabiha, hehe le kalima, lahe le fudjari la Assoumani Azali yazamba. Na ila ndo ukweli bo Wakomori. Inga mfikiri nde katsi nda zinu izo. Sa zinu ziredjei bo Wakomori. Ya uka leo, wababa hatru, maziki watru, mafundi, walona ze doktora, wanashe hatru, wafanya hazi, harumwa entsi ya Komori. Wenda wasoma, waengelea ilimu pvondze wahadja. Ye nkafiri ya Assoumani Azali, wado isujudia. Ta Docteur Burhani, yahime yasujudiye. Ye nkafiri ya Assoumani Azali. Aibu ndziro bo Wakomori. Leo bo Wakomori ngamwono pvanu entsi yarema. Hauka pvanu apvasa entsi ye dini irwa pvondze, she imani shirwa pvondze, heni pvanu pvwalo widzi na kaumu Lutu, yo ndo pvwalo pvwale pouvoir. Shezi yatsi no mkinishiha. Ya uka leo rikene wazee wahatru, rikene mafundi wa usomesa leo na maudu, wanike wana maarifa, ola tsi Assoumani Azali wakati ya kondji ya Beti Salama. Wandru wadjuha, sha nde nkafiri ya Assoumani Azali, aibu ndziro bo Wakomori. Pvanu rimwambiyeni bo Wakomori, Macron, ola mwana mtiti, harumwa entsi ya Farantsa. Sho Wafarantsa wamnika pvwarwa voti za halali. Hanikiwa. Reka ngapvo wababa hahe, reka ngapvo wabaya hahe, sha ola katsusujudiwa ha Macron, hanikiwa edhwamana wahe ntsi ya Farantsa, apvo ola mndru yarenga jukumu yahe ntsi ya Farantsa, yapvo nge ladhimu eka ngundjio wandru wadjuwe wahime. She le fudjari la Assoumani Azali mndru yatsiparo hundra voti harumwa edaula Komori. Yahalalisha widzi harumwa entsi ya Komori. Yahalalisha uluwatu harumwa entsi ya Komori. Yahalalisha widzi. Eya bo Wakomori leo ngamfikiri ndje harumwa entsi yahatru. Nde djama ndezi bo Wakomori. Sa izo bo Wakomori ngamwonao. Kapvatsi pvahanu harumwa edaula ya Komori. Pvanu pvambilwa kapvatsi djao. Sa ila mwono na ushemeleziza wananyasi wa Ndzuwani. Sa zila, ngamoneswa ze tabiri, ngamoneswa le fumu, ngamoneswa ye ndzia yatsengwa ne le dhwalimu la Assoumani Azali, yandza yadje yarenge ntsi yahatru, yaikadamize no wana wa Komori. Leo ngamwonao bo Wakomori, leo le fudjari la Assoumani Azali, katsi harumwa dhwamana, nge pvala pvasa wakati lonuwo, ye shonde sha pvanu, ngashimwa wao. Katsu amini mndru, eka tsi nde nkafiri yahahe. Sa zila bo Wakomori. Leo rika udja pvanu, randise bo Wakomori. Izo randisa rakumasi, ngaridjo rizitimizi pvanu bo Wakomori. Watukufu wa Komori. Karitsina wandru wa uriwanili harumwa entsi. Hauka bo Wakomori, ngasi harumwa siasa, ne mndru yandisa siasa, Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam. Haka hawana, hadja na siasa, nili yadje na wema, harumwa ubinadamu waheme edunia. Sha kadja kaudja wafanye siasa, hena mndru atsopva mndru she hitswa. Bahi leo siasa, heka mndru nguifanyao ho kweli, yo tsi haramu. Leo ngamwonao ye Komori. Upvahane rawaswili pvanu leo, riwaswili hasibabu ndele fudjari la Assoumani Azali, na Kiki, harumwa edaula Komori. Zo kweli. Mndru Isilamu, katsaha swamaha, Mwenyezi Mungu ngudjo mswamihi, hauka wo nde mwenye uswamihi mndru. She peuple ya Komori ngiyo na banguzi kuu la husu Kiki woyi. Ani bekele wende hapvwa le dhwalimu la Assoumani Azali she hitswa. Sha toujours Wakomori ngwao na banguzi kuu. Hasibabu Kiki. Kiki kadja dji déclarer, yaheya harumwa ze mimbari, yaonesa ka rangu leo ngami position bo Wakomori. Ngamwano mbwana yamine le fudjari la Assoumani Azali. Sha tsorengwa hama mri yala hondze, yapvamana mbuzi, yaso mdjini, yashandji ze nguo. Basi. Karitsudjuwa alama, karitsudjuwa mwiso. Sha Kiki wo yadjo kaende ahira. Ndena belu. Hauka wandru watowa feswa le roho. Ndo watowa ngazo ye roho. Kiki na belu na Msaidie. Mtseshele bo Wakomori. Emana leo Kiki yadjo kaundjwa midjini hatru apvasa za barindi. Ndapvo kaya, yentsi iroha, esharafa shahe ntsi. Yentsi kapvatsi msubuti. Heni yaka msubuti, ripvahiziwa udja harumwa entsi inu. Sha karidjadjo kubali Kiki yandje harumwa emidji hatru. Apvo leo Maudu Msaidie, tsaila ngundjo midjini hatru. Belu ngudjo ndjia harumwa emidji hatru. Lukumani ngudjo ndjia harumwa emidji hatru. Sufe Djihadi ngudjo ndjia harumwa emidji hatru. Maudu. Pvanu siasa ika ufanyisha harumwa edaula Komori. Ahmed Abdallah kapvo hafanya. Ndene ma mercenaires. Sha wakana imani. Hauka wana hatru, na wanashe hatru, ne mazuki hatru, na mababa hatru wakahulwawa, ne ma mercenaires. Sha leo Mkomori nguwo Mkomori. Yapvo ndapvo kapvo wa Komori. Nimwambieni kala le dhwalimu la Assoumani Azali. Woyi tsi Mkomori bo wa Komori. Woyi mshenzi Assoumani Azali. Woyi tsi Mkomori bo wa Komori. Woyi hazalwa Msimbidji kokwaho olwa yodja harumwa eardhu ya Komori. Hatruna kadhana hodja harumwa eardhu ya Komori. Wapvehwa boboni, ondo pvanu wakauyeshi. Sha yeka mwanadamu Isilamu, mwanadamu udjuwe ardhu ya Komori, udjuwe sharafa shahe Komori, kayodjo renda Mkomori nayi. Rimwambiyeni ukaya Komori, iyo tsi ya leo, ze tarehi zaho wabaya hatru, warambiya ukaya she ardhu ya Komori, iyo wakati Mtrume Suleimana, e ardhu ya Komori ikaya. Leo mkubali bo wa Komori. Mdjarenge ntsi yahatru rilinike le fudjari la Assoumani Azali. Hauwa wana wa Komori. Hangamiza wana wa Komori. Heni yakana ilmu. Leo hende hata mitrende yahatru. Nguitsindzwa twamaya uka leo rangu yarenge nkafiri ya Assoumani Azali, yainika dhwamana yatowe wana hatru. Hena pvanu mwana Mkomori ulo harumwa hazi, yasingwandza yamtowe, yadjimilikishe, yatiye we yandzao, sa zinu bo wa Komori. Apvo leo karisina zindji za hamba bo wa Komori, karikandza rindje pvanu, mrione ka karidjapva ngasina muo ngasi pvanu, sho pvanu rakaza pvanu, ngaridjo henda hata jusqu'au bout. Ngaridjo enda akhira, hau le dhwalimu la Assoumani Azali ngalidjo enda akhira, itso hale pvanu, insha Allah, harumwa 2025 pvanu bi idhinillahi karimu. Kena uhisa raha le dhwalimu la Assoumani Azali, edjera ntsi ntsi yahatru. Watukufu. Rirongoze owazee watru wa mila. Mnyezi Mngu yadjo uyenshi na muo. Mnyezi Mngu yawadjaaliye she imani shawo shiredjeyi. Mnyezi Mngu yadjaaliye esharafa shahe ntsi shiredjeyi. Sha bo wazee wahatru, ngaridjuwa ukaya mwana ye udjuwa wambia mbaba ukaya ye nkandu ina mbuha bo mbaba. Ika mbaba haishiya yo uredjeyi hende hashandji ye nkandu hapva nkandu ndrwadjina. Wazee wahatru wa mila. Kapvwana ukiri ndrongo harumwa ardhu ya Komori. Kapvwana ukiri ndrongo harumwa ardhu ya Komori, ne le dhwalimu la Assoumani Azali bo wababa hatru. Hauka Mnyezi Mngu hamba kana unusuru dhwalimu bo wababa hatru. Leo bo wababa hatru, nganyi harumwa mabavu ne midji yahatru ngammonao zifanyishihao harumwa ardhu. Rililiwe mwana mshe wahatru yalo mdjini Mbeni, mwana mshe wahatru, mwana mshe wahatru uzaya. Harolwa hitswa ne le fudjari la Mekuro, bo wababa hatru. Le dhwalimu linu lika uswali ya Bandamadji. Hauka hula tsi Bandamadji, hula Pidjani. Hasubuti haheya harumwa ze mimbari. Hamba zinu zo ufanyisha rangu hale, elewe za barindi. Bo wababa hatru. Mndru lamwa mndru yasaya siuha ndo kolamwa. She mndru lo hashiri wakalamwa bo wababa hatru. Ngaridjoka ngapvo wazee washangiriya le fudjari la Assoumani Azali. Ngwandzo wadjuwa piya zi wazee wahatru. Wadjuwa me mfano mkontsi. Upviri omkontsi wahe ntsi yahatru lele fudjari la Assoumani Azali. Bo wababa hatru upviri. Hauka entsi mkantsi yapvo mwono. Hauwo wana wahe Komori kamdjadjuwa bwa baba. Hangamiza prezida wa daula yarumishiha harumwa daula ya Komori, nyi wa baba hatru. Eka kweli mkahamba ndrongo za kweli, za mwono ni eka karandzo rishandji, bwa baba hatru. Pvo mwenda pvala, mdjwamba si karitsuro hapvanu leo, mpaka le fudjari la Assoumani Azali, hambo pvahanu Sambi yaliyo, e pvanu hatandi, mbaba wa wana, fundi wasomesa dini, présidence ye prezida yarumishiha harumwa daula Komori. Hotsorengwa pvala ende yaihwa pvala. Eka kweli nyi wazee mlo na imani ne ntsi, ile nde ladhimu handani, handani heziwa pvala. Sha ngaridjuwa uka wandru wapanga le bundjilio lila. Wala ndo wandru wandzo wapange. Ye nkafiri ya Assoumani Azali Fatihu yadje yarenge ezi iyo. Bwa baba hatru. Eka ngapvo wakubali, hau ngapvo watsuka helewa bwa baba hatru. Inu piège. Tsidjuwa hapvanu nivumbue madzina wa baba wakao ufanya omkontsi ula. Sha ntsina udjo wa hapvanu uvumbue pvanu. Hauka ngapvo wadjore mwana avese. Bwa baba hatru, sha ula tsi ndo mkontsi raka hulinda, omkontsi raka hulinda. Ntsiroheho bangweni hula raha, modjadjuwa ye mwananyanyi, bani hanyu, fundi, yarenga tulwa prison, lona maha mfukare nda tsema minane. Eka kweli ngapvatsao amani yahe ntsi. Mkontsi wandza ukentsi. Rikaulinda wa Ndzuwani pvala, rikaulinda wa Mwali pvala, hata wa Maore, waka harumwa le bundjilio lila. Sha bo wazee wahatru ngapvo nusu waelewa, ngapvo nusu wandza wazee, wasundisiwa, watru harumwa she birisi, sa hele fudjari la Assoumani Azali. Wazee wahatru kwezi. Mtsikiri muhadalwa. Enyi wazee wahatru ngamwambo ngwandzo pvakentsi mkontsi, harumwa ardhu ya Komori. Juzi le fudjari la Assoumani Azali hakafanya voti za madepite, owana wa Komori piya wadjuha, wahimi wamreme ya magoma, na nusu wamba no, hahibize voti zo bo wazee wahatru. Harengo wana wawo wendji hawatiya aéroport. Kapvatsi bavu latsukano wana harumwa wandru wakofanya hazi aéroport. Ehe. Ezo yafanya hindri, ye mwana hasinyi décret ya uka ngubalwa miliari 4 yadja nike wana hanyu. Hawatowa, watsina hata santimu, bwa baba hatru. Yapvo ngamfikiri ukaya bwa baba hatru, ye mndru wo yaroresha hera harumwa entsi, rambaba hero wana. Lukumani mwana wa Assoumani Azali nge yapvo ngurohitso wana wa Komori. Ngasina wana rangu wakati la heze voti. Walo prison, walo mde yapvo. Wangamiziwa ni Lukumani. Iyo nde ladhimu wa baba hatru, mredjee makazini, mredjee mfikiri, ye leo ne maudu, no wana hatru leo ngwadjoka weshidje. Sha tsi ndo kari mdje mtruwa magarini, mbale mwele mwahantswa ntsudjini, ntsodjuwa mparani ndopvi. Bwa baba hatru. Na si ngasi watiti rikawone sharafa sha mila na mila na ntsi. Mze wahatru Sofeini ho Dembeni, Ahmed Abdallah, yo upara gari hende hamrenge, yo hamba ntsuhudja. Ongo ni parlo za barindi, ngapvo zadjihiri. Wa Hadji Sofeini. Leo nyinyi wazee nusu, ngono lali yapvo mweme, djuwe hata Azali yadjo untele gari, ngwandje ho présidence. Iyo tsi nde heli yahe mila yahe Komori. Ye mila, iyo ikama, ndeseni ya Farantsa. Emana le dhwalimu la Assoumani Azali yarwariye mipaka he Komori piya, ndapvo ka hamrwariyani hampiègeni wazee watru ya mila. Hamreni tsi hindru, le dhwalimu la Assoumani Azali. Mwono ngapvo wababa wa kabala wasubuti kweli, warenge le dhwalimu linu walibala henda Mitsudje. Waheya harumwa marindi, djeheli na hima pvanu. Wamba rangu leo le dhwalimu linu ngilo mna ikofia. Iyo iparo mkinishi handa hapvo wazee wahatru. Wazee waka harumwa le bundjilio lila. Mzidjuwa bo wazee wahatru. Watsobala le dhwalimu ilo hata Mitsudje, pvatsina ka wa Mitsudje wazidjuwa. Wende wamheza mibareni ka rangu leo nge mna ikofia. Izo ziparo mkinisha harumwa ardhwi ya Komori bo wazee wahatru. Mtsipviyedjiwa bo wazee wahatru. Hasibabu ndele dhwalimu la Assoumani Azali. Kamtsina shuwa bo wababa hatru, wadjomba hatru. Ena rikentsi mondani, rudomba ze dua ba Mnyezi Mungu ngudjo ridjibu. Sha hole mwado tsanganyiha pvala, apvo mwado mwake shonde mtsindzo wana wahe Komori bo wazee wahatru. Haka le dhwalimu kalitsina imani. Le dhwalimu litrahi e peuple. Le dhwalimu langamizo wana wa Komori. Watukufu wazee wahatru. Ye mila haitsambaza. Ye dini haitsambaza. Wo mkontso midjini hatru haitsambaza. Haka hende hatriya twarika harumwa midji hatru. CRC. Harumwa emidji hatru ni mabavu hatru. Heni mndru tso CRC katsu kantsi. Wandru walo midjini hatru kwatsi tranquille ngiyo hama ndo wakati ya mwongozi. Ne komiti yako midjini hatru. Leo wazee wahatru Mngu nambenishe imani. Mredjee makazini mwende mwafikiri. Hauka le dhwalimu la Assoumani Azali, ngwandzo yarenge ntsi inu yayinike nkafiri yahahe bo wa Komori. Wazee wahatru. Karadjaka ulinda djawabu pvala. Hau makalima muyatowe pvala raha mwadjauzisa ka. Enga ridja ritsahe ndikaya. Rikana mwananyasi bani hatru. Fundi, harengwa hatulwa pvo hangamiziwa. Mdjo kamrenge mufti wola, mumbala hudja apvo. Hauka ule mongoni mwa wandru wangamiza Sambi, nde mufti wa ndrabo ya hantswa nele dhwalimu la Assoumani Azali. Hauka ule nde mndru yadjaka humta mndru yambe kaya, Sambi wo nde mndru yadja nele bange. Eyo haki, bo wazee wahatru. Fundi, rika uone mila, mzee wa mila eka harongwa nayi, ye mzee wa mila ye humsitiri. Fundi wa dini eka hakosa, fundi wa dini ye humwambia katsi djao. Sha mwono harenge ze mimbari. Ahe, hamba mndru yadja nele bange Komori inu, yo parwa Sambi, Mohamed Sambi. Wo nde mndru ya bo msadjadja. Ehe. Mnyezi Mungu haka upvuwa bo wa Komori. Omwezi wa 6, Assoumani Azali hadja nele bange Komori, ne mvinyo Komori, nele drogo harumwa entsi ya daula ya Komori. Liparisiwa. Ehe. Aheya hazamba. Kadjaheya. Omwiswaya pvo hadja halirenge bo wa Komori le bange ile ne mvinyo iyo. Ayi ne dhahabu iyo. Hende hayinike prezida Mbushini pvatsina ye daula ya Bushini. Sha eka we mndru akafanya mikataba ne Bushini ne Komori, ezamve zidjo kazibuliwa Komori na Bushini. Sha edhahabu ile itsoka urengwa, djeheli le mdzadze mbari ya himaya pvatsu ngorenga ze mali za daula, wahe mdzadze, wahe emdrumshe, wahe prezida Mbushini, hapvo ikao sha shidja shirenge dhahabu ila yende zao. Sha hata edaula ya Bushini, kedjadjuwa ka wahundru ila dhahabu. Ila mafia, ndo waka udja harumwa edaula Komori, wakahandza fanye msadjadja ula, hari tsena Azali, hari tsena fanya mkataba, hadja harenge dhahabu ila hawanika. Sha, ngapvo wadjo dja mahakama ya kweli. Ngapvo wadjo dja mahakama ya kweli harumwa edaula Komori. Bahi bo wazee wahatru, rishukuri yapvo mwatsotsanganyiha mwaonana. Sha namredjee omidjini no mabavuni hanyu ne mabavu. Mwende mwaone ka ze ndrongoo zo za ndrabo bo wababa hatru. Ula widzi wa Assoumani Azali. Yapanga. Yangamize le siwa la Ndzuwani, yangamize le siwa la Mwali. Pvanu kapvatsi mwana Mkomori yadjuha pvanu, eka Assoumani hastehi ye sharia sha Komori. Watukufu. Tsukandza rindjie mbapvi pvanu leo, rimwambieni ka ngasina muo, ngasi pvanu, ye mbwana inu, riyandisa karitsudjo siku djo uhisa. Owadjinikao ka ngwadjo kantsi dahari, Firauna na Hamana wadjo ka kantsi dahari. Kadhafi hadjo kapvo dahari. Saddam Hussein hadjo kapvo dahari. Sho wakati Mnyezi Mungu yatamani warenge, Mnyezi Mungu harenge. Bahi bo wa Komori, ngamwonao heli yentsi yatru yaremwa, yendao, ne nkafiri ya Assoumani Azali, harenge ntsi hatru, sha ngarombo Mnyezi Mungu, insha Allah, entsi ngedjo redjei, tsi ya levani, biidhnillahi karim. Ha mwiso ngaripvehao risala. Ripveshe Yusufu Djihadi. Ukaya izo watsatsa wandzo ufanye bo Yusufu Djihadi, ritsitsaha rizidjuwa. Ba ikiwa nde Bushini ustale, bo Sufi Djihadi. Wende mndru wangamize daula Komori. Wo ndo wakautiya nvuu le fudjari la Assoumani Azali, yangamize masiwa, yangamize wana wa Komori, bo Sufi Djihadi. Risa ridjuwa ko ngwandzo wende zaho la retraite, bo Sufi Djihadi. Mfanya komiso mrenge wana wa Komori mwapveha wende Shini. Wende wasome. Wadje wabaratine wananyasi walo yapvo. Walo neze grade za hambwani. Wadje warenge ze poste mlo nizo. Wakadamize ardhwi ya Komori. Fatihu yadje yarenge ezi iyo. Bo Sufi Djihadi. Koli kakali, litsoshindwa ni djuo, ni djio. Ko male male yatsona ntsa, bo Sufi Djihadi. Si ngarudjo hufa. Si ngarudjo hufa, bo Sufi Djihadi. Ngarudjo kanda ra hukumlwa. Eka ngamtowa makalima pvanu, niyenge mndru personnel, neni hundre intérêt, na nindjie harumwa mndro wa jahannama. Sha mi ngamkozo he ntsi yahangu, mi mlimadji. Nikozao, none maraya wa Komori wakozao, none wadzadze wangu wakozao, none wababa hangu wakozao, none mabani hangu wakozao, none wanashe wangu wakozao, nionao ezirewe za Komori, itso honesiwa ka zinu zirewe. Sha zarendwa hama la mapubeli. Umezi watulwa harumwa entsi yahatru, ntsi yatsukana umezi. Rika wanayi sha kapvadjaka umezi harumwa entsi yahatru. Ngamonao umezi ulo harumwa edaula Komori. Heni ya mndru yadjuha pvasa ngudjuho, hende hareme mwango wa ministre, hau hareme mwango wa député, hau hareme mwango wa directeur. Yetso hundra riali 10 enda ulemba ndiyale. Iyo haibu ndziro. Inde mana si raheya pvanu. Sha si kartsuha pvanu, ridjo paro djo rengwa, hau ritsahwa rende rafanye hazi harumwa edaula Komori. Sha ngariheya hasibabu kasi wana wa Komori, ralelesha Komori, radja harumwa entsi inu riwonao ze ndrongoo zilo harumwa entsi inu. Leo tsi ezi. Apvo leo tsika udja pvanu, bo wa Komori, rimdesheni risala ka ngasi pvanu, ngasi wanono, ngarombo Mwenyezi Mungu ze ndrongoo zinu, ngarudjo do zifanya video ntsanu usiku, ratasi radjiyo ramasihu hata, ne Mwenyezi Mungu yaritolele dhwalimu la Assoumani Azali. Bo mdzadze Mba, mdzadze Mbari leo ngo kontsi kweli mdzadze wa Mbari. Udo ndjia harumwa soirée na bali dawe no wana no wadjuhu. Ne zilembwe, aibu ndziro nge hupara hunu duniani, bo mdzadze Mbari. Tsika ufiki kada bo uhiba ze mali za daula, utsatsaye. Sha leo ngo dondo wo wana dawe no wadjuhu wahaho. Udo ndjia harumwa mishago wa zina, bo mdzadze Mbari, aibu yuhiyele. Mwangamiza Idarusi Hamadi, bo mdzadze Mbari. Dawe na Belu na Msaidiye. Mwangamiza Idarusi Hamadi. Nile nkafiri yaho he daraja ya juu. Bobe. Pvala hondo hamba mdzadze Mbari kana mwangamiza Idarusi. Bo Msaidi. Bari mwandzo nikwa dhwamana. Juzi unikiwa ye fête nationale. Nili udjo hundra ze mali bo Msaidiye. Fatihu haufanyao. Fatihu haufanyao. Bobe, Fatihu haufanyao. Mwenenda, harenge ze mali. Fatihu. Na izo, ndizo mwakauwana mwangamize Idarusi Hamadi. Leo tsiyo Fatihu Azali, ngwandzo hari ze mali Idarusi Hamadi yalipvwao, o directeur, hari tsena yatsilipvwa. Mwenyezi Mungu ngudjibu wa Komori. Mwenyezi Mungu ngudjibu wa Komori. Haka hawao hawao. Wadjo udjila djamfi. Apvo raha. Apvo raha. Apvo raha bo wa Komori. Tosa, na salamu nazimwendeleeni. Haina pvanu pvwalo mwana Mkomori. Rolo ndani rolo pvondze. Mwenyezi Mungu narihifadhi, Mwenyezi Mungu arikusudiye kheri, insha Allah Taala. Haina mwana mshe wahatru ulo pvanu tsena mdrume. Mwenyezi Mungu nambe mdrume wa halali wa hanu na akhira. Haina mwananyasi ulo pvanu tsena mdrumshe, Mungu yambe mdrumshe wa halali wa hunu na akhira. Owana hatru walo prison, Mwenyezi Mungu yawatowe wadje ne mwendo mwema. Owananyasi walo lapitali, Mwenyezi Mungu yawahifadhi, insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu ngarudjusa ye mandza yaho bo Mwenyezi Mungu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Hayina mwananyasi ulo harumwa entsi inu taabiho. Mnyezi Mungu yarahatsu mnike uhuriya wahe ntsi inu. Ya Allah, ngarhuombao Jalla Jalalu. Ya Allah, hayina mkomori ulo harumwa entsi inu taabiho. Ni heni ya déposer dossier wontsi dju pvanu. Ngarudjusa ye mandza ya Rabbi. Ya Rabbi, hufirilia wa Komori ne maisilamu, insha Allah Taala. Naomba Mnyezi Mungu wa Komori. Ritweze sadaka zahatru za ho msihiri wa Marseille wa Komori. Bo mzongo wo mdziro wa akhira. Ngamwona wananyanyu wa Komori. Walipvi 2000 euros na 2500 euros wasoma siwani wende harumwa furaha. 2000 euros na 2500 euros. Wende wavuriziwa hama ntsehele. Heni mndru nguzunguliyo hama ndo wakati rako. Zama zahale raka udo pvale katibu le sabo ntsi le rondo rondo heni mndru atsungu endjema yarenge. Yende heli ye Komori yarendeha. Yende heli ye diaspora yarendeha. Ngarudungo ndare sidiho hama makulushari. Neni mndru atseheli yali yahe. Na ruombe Mnyezi Mungu rengeze sadaka izo. Ruhundre hunu duniani ridje ruhundre na akhira bo wadzadze hatru. Bo wanashe hatru. Ba o mzongo wo mle wa akhira. Nguo hule wadzadze hatru. Eka tsitowa makalima yatabisha mwanama Isilamu, ngartsaze swamaha. Naomba Mnyezi Mungu, insha Allah Taala, ngarudjo honana. Mnyezi Mungu aripveze khairi. Hayina wakati ze mfiya zidjo heya bo wa Komori, ngarudjo djana. Sha tso kandza yapvire pvanu, mrambiye ka ngasina mu, karidjenda akhira. Sha ngarombo Mnyezi Mungu, Azali, insha Allah Taala. Le dhwalimu la Assoumani Azali, ntswamba Azali bapvo tsimtukuza, le dhwalimu la Assoumani Azali. Mnyezi Mungu ngudjo lirenga ni litsife. Sha Mnyezi Mungu namrenge mbidambwani. Hayina mwana mkomori yadje yabale unyongo. Yadonde yerunga Assoumani Azali heli yangamizo wana wa Komori. Bi idhnillahi karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.